Fel miloedd o bobl yma yn LA, mae'r bachgen yma I fam wedi dychwelyd adra I weld ei cartre yn deilchion ar ôl y tana gwyllt. My roof. Honey, put this back. You want me to put it back? Yn ôl y gwyddonwyr, gallai hyn ddod yn fwy cyffredin gyda chenhesu byd eang. Mae'r dinistyr yma yn anferthol tŷ ar ôl tŷ wedi'w llorio gan y tana hyn. A phobl rwan yn poeni y galla'r fflama unwaith eto ddod yn agos at eu cartrefi nhw gyda'r gwyntoedd cryfion. Ac bod pobl yn gweld y cyfnod yma yn eithriadol o anodd, mae cymunedau yn dod at ei gilydd. Thank you guys so much. Ond mae yno dal obaith ymysg y dinistyr. Mae'r gymuned gyfan wedi dod at ei gilydd I roi bwyd a dillad I bobl sydd wedi colli popeth. Hi, Bubba! How's the awesome, man. Oh, honey! Oh, honey! Ac roedd un dyn yn diolch I Dduw ar ôl dod o hyd i'w gi yng nghanol o rwbel. Gyda gwyntoedd cryfion ar y ffordd a phoeni am ragor o dana, mae'r peryg yn bell o fod drosodd I bobl LA. Podlediadau, sgyrsiau sy'n cael eu recordio a'i roi ar y we. Yn y car ar y ffordd i'r ysgol neu ar y soffa wrth ymlacio, mae'r cyfrwng yma wedi dod yn boblogaidd iawn yn y blynyddoedd diwetha. Ac yma yn ysgol Llanhari, mae'r disgyblion yn cael cyfle I ymgolli y myd podlediadau wrth holi gwestai a golygu raglenni eu hunain. Cafodd llwybrau Llanhari ei lansio wrth i'r ysgol ddathlu ei phenblwydd yn 50 oed. Wrth ddatblygu sgiliau newydd, mae'r disgyblion yn cael cyfle I glywed hanes rai o gyn-disgyblion yr ysgol. Ni'n trafod gyda pobl sy'n rhan o teulu Llanhari, jyst trafod eu profiadau, ble maen nhw'n mynd ar ôl nhw gadael ysgol. Jyst ffordd o siarad a dysgu sy'n mwy hwyl na jyst ysgrifennu llyfr amdano. A eisiau creu ffordd gwell o gwrando ar y stori ni yn hytrach fel o'n nhw wedi dweud na darllen llyfr. Gall pobl gwrando iddo fe ar y ffordd I gwaith, yn y car, ar y bws yn yr ysgol, mae fe'r agored I bawb. O brifeirdd I actorion, mae pob math o westau wedi bod ar y raglen, ac mae gan bob un gysylltiad â'r disgybl sy'n ei holi. Wnes I gyfweld â Prifar Gwynfor Dafydd. Oedd yn eitha cool oherwydd wnaeth Gwynfor mynd I fy ysgol ganradd a ysgol uwchradd, felly mae'n cyswllt pob ma. Nes I gyfweld â Shelley Rees. Fi'n nego actio stuff, so gyda hi'n neud I stuff actio hi hefyd, oedd e'n neis gallu siarad gyda rhywun arall sy'n neud pethau fel yna. Mae fe'n eitha cool hefyd weithiau pryd mae pobl yn dod fyny I chi a maen nhw fel, nes I gwrando ar podlediad chi ar y car neu be bynnag. Oedd e'n rili dda, o'n i'n joio gwrando, a mae fe jyst fel, waw, o'n I ddim yn disgwyl hynna I digwydd I fi. Holi gwrando a mwynhau sgwrsio. Ydy mae podlediad ysgol Llanhari yn mynd o nerth I nerth.